morning when the sun goes up. It might be the last day of you and me. You're lying next to me with heavy eyes while I shiver inside with a heavy heart. I know what I've done, and I'm too afraid to let it go. If I could, I would turn back time. If I could, I would take it all back. If I could, I would bring back all the memories, not yours, only in my dream. Oh, if I could. You know nothing at all about what's going down. Oh, like a shipwreck, I caught the sails loose. You're lying next to me with heavy eyes while I shiver inside with a heavy heart. I know what I've done, and time is running out for me. If I could, I would turn back time. If I could, I would take it all back. If I could, I would bring back all the memories, not yours, only in my dream. Oh, if I could, I would turn back time. If I could, I would take it all back. If I could, I would bring back all the memories, not yours, only in my dream. Oh, if I could. Oh, if I could. Oh, if I could. I've been hanging on, counting days, thinking it was me all along. Had a million conversations in my head about where it went wrong. And I've got no idea where you've been, who you are, not anymore. All I got is this Polaroid picture of us from June 24th. It's where I kissed you for the first time, laid on your sheets. You gave me your heart and said you trusted with me, but all I did was let you down time and time again. It wasn't my intention, maybe we should have been friends. So, you're someone I used to know, but nobody said it'd be easy. But maybe I should've known. One more drink, just swallow it down. I gotta get you out of my mind, but nobody said it was easy. Maybe I should've known. I've been out till late, shifting beds, trying to kill the image of you. Got a million stupid reasons not to call, it's just that I want to. Do you remember how we pulled the drapes in the basement to get away from the world that we couldn't fit in? And how we used to walk those empty streets at night in the city lights is where I saw you for the last time. Said our goodbyes, sat in the car, you saw the pain in my eyes, but I just couldn't let you down time and time again. It wasn't my intention. 이걸 누가 설계했는지 야, 진짜 대단하네요. You're someone I used to know, but nobody said it'd be easy. But maybe I should've known. One more drink to swallow it down. I gotta get you out of my mind, but nobody said it was easy. But maybe I should've known. Guitar.
So you're someone I used to know, but nobody said it'd be easy. But maybe I should know. One more drink to swallow it down. 혹시 조립하실 분들은 이거 이 부분 잘 봐야 됩니다. 이 박스입니다 이거. 와 이거 한 30분 헤맸네요. 어떻게 꼽는지 몰라가지고. 이 위에 부분 있죠. 요 모양대로 들어가야 됩니다. 이 그림을 잘 보고 나중에 참고하시면 됩니다.
자, 반갑습니다. 상체 작업까지 끝이 났는데 이 뭐 영상 보셔서 아시겠지만 이 긴 말 필요 없습니다. 그냥 사시면 됩니다. 이거. 이 프레임 복잡 실어본 거 이런 거 좋아하시는 분들은 500% 만족할 겁니다. 이 제품 품질이나 뭐 이런 나머지 그런 것들은 반다이나 타미야 정도 수준까지는 솔직히 안 되고 한 80% 정도 수준? 뭐 그렇다고 뭐 조립이 뭐 엉성하거나 뭐 안 되거나 이런 건 없습니다. 그 워낙 그 타미야하고 반다이 제품들이 품질이 워낙 좋습니다. 거의 퍼펙트에 가깝기 때문에 그거에 비하면 뭐 그 정도까지는 안 된다는 수준이지, 지금 이 가격에 이 정도면 뭐 이거는 거저입니다. 그냥 절대 후회 안 할 겁니다. 뭐 더 설명드릴 것도 없습니다. 이거는 도대체 이걸 어떻게 설계를 해가지고 이걸 하나하나씩 끼워 맞출 수 있게 이렇게 설계를 했는지, 야 이거는 뭐 그냥 놀라울 따름이네요. 그냥 이 조립을 하면서도 이해가 안 됩니다. 이걸 어떻게 설계를 해서 이렇게 만들어 놨는지. 일단 만족도가 상당히 높기 때문에 일단 이 정도 사이즈의 지금 반다이 거 같은 경우는 PG 같은 경우는 보통 2-30만원씩 하죠. 이거는 지금 한 13만원에서 한 15만원 선 그 정도면 구입이 되기 때문에, 근데 만족도는 그런 PG급들보다 훨씬 높을 겁니다. 아마 저도 PG는 뭐 거의 다 만들어 봤거든요. 프레임 이런 구조나 이런 느낌은 뭐 이거 비교 불가입니다. 예. 장난 아닙니다 진짜. 직접 보시면은 끝.